Inglong arlo api kedo-an, kopima kedo-an ke lake Inglong aso atum aphan ansi pichot nangpo, lapen hong pen kevang ke chekiding aphan ke lake piker tanglo pusi APHLC kemang pu non rat atum chinilo, lasi kevang abang ke lake chibit nepinlo lahelo. Ante sir, la Langlokso alam ke aputhak nangli ahin pen pisi ningje pon? Langlokso along alam aputhak abang ke lahelo, neli dak hala kesodet areng kesodet abangpi Mariam Rongpipi akehaipi alangli non dak Diphu Medical College alongsi alangli si chelang bomlo. Alangli pen neli chingki longlo, alangli nangkethan lapu helo dak Dokmoka lo, mate Dokmoka dak police station along. Alanglitum aphan penanso aphan dak vandetlo, hala Kolita pu inut aphan bang aphan nepchek ajoine kedi. Lasi alangtum aphan hangdetlo, kopine doubt pen, kopine kitin pensi kehang. Lasi enquiry mate karju katarli aphansi hanglo. Hanglo choklo, seta dak kehang pen abang ke hang angthek avepinsi non ke la Mariam Rongpipi akehaipi aphan kesap kechok ketheng. Apan damthorlo non ke Facebook along ta kadokave ta lake arjan ke theklong replo. Kechok ketheng ahir tanpik. Lapen alangli nangthan ateng pulotangte kopilo, hala Mariam Rongpipi aphan sap bom ahut inut a-police abang kipudun abang lapu helo, ape ari phlok-et ra areng angse lengta le saboi pusi. Lapen ajahak a-police atum abang ke hala ape kok ta bung langlanglo pusi. Lasi labang ke dak Karbi Anglong ka DP so-arlo atum aphan kelangrem kelangsitlo apot lake kacheso